the prophet Nigel Gaisie here say we are Christonia sabio unyini bebree e wo sunsum semu a obe conclude say e occult. But it is never an occult. I just said there were here in our Bible. Oh, sure. Sir. For me ma obibia akwaba sedane damunya ebre eji edwa etie ensem ayede ebesomo ewo too much GHS so muni aba akwesi kapa ne nso minimu edi ehye misi nkonya sida na chesema munim se ensem aba ensem a edi atentwe owo memo no ho enkonyasie ena chesiyesi epensem ni nyina ne pomesi bre enti so won subscribe ti channel na mesese wo beye na wa share dia ma abusuafo adofonom eni wo bibia no musoso etimi edi wo madwenche atu edwa ede amaye ni nyina efa eye exposes a ekoso ewo asofo dodo na entem a ye beka ne say ye fake pastors and as fake prophets wo mo ensensem a eba bonten a wono bo Kennedy Agyapong edi emu etintiman wono eye the leader of that exposes a eba because ono ene sha ase edi free eye wo binim so a wo de aba say no ama ni host kwaku anan ene de wodi nsem bi ababa betu edwa chese Ghana fo bebre na so fo binum ene no enye adwen efa eye ohwe enioma bi aye prophet Nigel Gaisie ne nsem e ba aye so one mada sei ne one emaye enioma bebre wo one ne rent na ho kro ne ba afrika edwa dai na nke nim so wo mo ba bekeka ensem bi a kwaku anan tena eye the sea show e host program wodi nsem bi tu dwa all classify enioma bi a eye prophet yi eya ohun ni se eno krampo no ema ne ye obi a oye okot efa ne sword ne ne ring ho ensensem na no amamato ensa e de afre pastor Richard Obri Yeboah se ye ne no e ba betwetwe nkomo e de afa ensem we hu se wo ye sofo a eno nche se anase no che se wuntimi enye bibi anase like wuntimi enya ade a wo betimi nyankopon de di nkita ho e wo ho ana eno nti abusua gebre ye twa ye ho aba ne ye ba ye de nkomodidie no e be hwehwe so. Me sanso emamu akwaba ebiem eye pastor Richard Obri Yeboah enamne no eba betwetwe enkomo ne nyame nipa me mo akwaba me josu muni aba empombo ko die radio don okokwa ye de nsibiem e de radio ase ya se de ehia ebiem ade se ensem akoso yi entwa da entidan ne da nsem wo ho yo me gidi ye se eye ndra dan the sea show jumedi e course so na nsem a ekokoso no wuti bi ye pa ye the host kwaku anan odi nsem bi atu edwa efa ye prophet Nigel Gaisie because they say ono ni wo bi a na nsem aba abonten a wo mu edi hu edwuma one eye honorable Kennedy Agyapong wo mo ka ho ensem na wo kan ye ne nkasa ye mu no eye sofo no ohwe ba bia like mra wakwakotutu efom e de oil egu honom e de eye sword ahye ohonum na wo hu ni se eye enchantment bi e na wo ye anase wo yo bia like ase oye occult sofo enti na e ma ni disadwuma na me busa se sofo anase nyame nipa no wonni eye den a wo bia e wone manto obi a wodwuma a wodi into that 10 no should they classify say on free nyame ana nyaba me da wase bebre bi amba fidie so da hwefo ne tifo nyina so ase minia wobusa question pa onyankopon efre obia o asansode a ode ema no okay yenhwe Moses didika onyankopon ema Moses puma nti puma na Moses odi edi ne dwuma ti eno so yebeka se onyame a ofre Moses na oma ne sa puma no onyame wa ma Moses enough wisdom say Moses betimi di sa staff no ana sa puma no aya dwuma na okay enu nti no meka ni pefe se osofu bi
na onamedifo bi ewisu bibi ti sa symbols signs and tokens a ti said yenua bema prophet Nigel Gaisie ewisu ye ya yehu ye ya mehu ni se ebia na saa na oname nso so a kire ne se ono nso so odi ne dwuma onfane. Oh, okay. Se oname a ofre Moses no se oma Moses pomade a saa nyankopon na ebetimi afa ye mu binimu eneyi nso eso na wama no symbol bi se ono nso oye bibia onfa saa symbol no enye ntina de so hu ne se de wo ye ne de nyame akwan ana se like nyame nhyehyeye se obi a obeba bedi na chi bia na wo so wonya bibia ebe symbolize se we ene na yi a wo ye ana sanity mesa ka bi mu se on se ebra onyankopon pese oyi David efiri enwura mu 2 Samuel chapter 17 abo se onyankopon ka kire osofu panin Samuel se wafa abofra bi e wo Jesse na onko hye no se oye wahene. Okay. Onko no on se onyankopon e ka kire Samuel se okwa onfa a bottle of oil. Okay. And the same Quebec says Samuel in so oil occult priest. Say Yamia Casache no watching quarter na okoye no ano. And Konka Kanchan say, oh, Unamia from soil hene, and Tibabedi. But the usage of oil now a symbol, it symbolizes say, Unami to me be about Bidia, eso. Ninti Ebra, Samuel edu Jesse fie. Now ma Jesse man penimfo ni nyina twa mu ko ye na ye frɛ sɛ akaketua bi ketua no mpo owura mu a ɔne de ɔhwɛ de ya enwan ɔso ɔmfa ne nye de ɔmfa ne mra odu hɔ no before o pronounce David sɛ ɔno na ɔhene no ɔno nyame ayi no ɔde oil ɛyɛ de egu ne so. Okay, in the book of Isaiah chapter 5 verse number 17 Bible say na enwosra nti enkonua nyina ebe paapai. Okay. Inti no prophet Nigel Gaisie say osi asori dan na foundation no or the sword and now or the oil eshasia enye bone. Oh, okay. Na okay, what do you enye bone fi say saa niam we nyina eka krisosom ho. And none of them Christosum aye more of flesh, physical, unam, yen kwa sorry, yen teach Bible, ye are yen to me enko. Onankopon ka asem bi e wo James. O se obi ayarea, yem fra sofo, yem on sompaye, ye wia yem fa oil enye de ensra. Nti no enai Christosum no because of sa nipa bi ejidie aba fomunti uye bibi a enter into more of sunsum sama nipa bi fin se bia waje adru and nipa bi fin se ebia oye okot. Okay. But nka ministry anka Kristo ede baaye no wa ma ameyi apam dada na nye de amfiri ho no mo na nka apam dada na nka ehu se nyamesom oname nwumadie ne nsa na ye ne nsa nkyere ne ani nema bi no is all more of symbols. Okay. But Yesu beka ni pefe se enye se bia obaye e ba abolish sa nyama na na e wo ho no. But Bible say obaye se oba revive na. Obeshemu kina. Ama yati sunsum samase bebre. Okay. Na all my yati sunsun samas na wa ma yati ase say oyo no de wa ma ye hun say sofo bi sie oyo anase wo do oyo gu from wo na sorry a enye bone. But about the sword no say Bible mu baby eni ho no ma Nyankopon ma na difo na sofo no bi no esie eye eyibia e wo ho no say ye sword o say ye rod o say ye ne mantle say ye ni bibia wa ma obia ensie wo from te beden say sofo wo de eye sword e be hyefom. An say eno no create some ye adwin bi woni patim. Yes. Bible say ye kasunsum nsem akire ona owo sunsum. Oh, okay. Enti no the prophet Nigel Gaisie ye no say uye Kristoni a sabio unyini bebre e wo sunsum sem mu a obe conclude say eye okot.
but it is never an occult. I just said there were ye in our Bible. Oh, sure. Sir David. Ebra or quack or the catapult and a coin. No cray. And or the pebbles, stone, a can. Ebra Goliath and so urban. Sir, na Goliath ekutan krante. O catch David said, what about Frakitway? Anna, o basa only me ebe didier ya akun. David the catcher said, media rodin and coupon edin ayed about meanwhile, David was having his catapult. Now or ne cat ne tie no day. Ekutan. Ah, na bon so ye day. E won sack me de eka no. Na utie mi. Mitio pa. Ebra Goliath and so ba sin mu. Ono e depend more of ne sword ne kutan. Okay. Those days they believed their belief was in those things. Nti sa anytime bia onankopon ebe ka kire ne mase onko no ne watamfo nya de enkodi akon. Omo nkɔ ne nsapan saa. Omo kɔ babere a nkrante bia de ekuta wo. Sa unsa first no na ntokwa watamfo ba so a. Na is more physical than spiritual. Of more physical. Nti wo betena wo sa watamfo de nkrante ba wo so nti unso ba kɔ saa. Nti na ye hwe forms no a no mu yie no a. Un se obi ekuta shield. No kusa kuta nkrante. Shield no elbow ni pane de ya eho ba. Ana ode nkrante no so ye de eko. Eneyi ye beka kire wo se wo koyusu sa nkrante no a. Ana se ye kohu se sa shield ni bi ekura na de kɔ asɔre de beka se bia wo ye okot. But and yakuni nyina yakuni de ya sunsun. But the first yakun sunsun mu no so no it doesn't negate the fact say me was a sword ni be physical. Mentimi amfa sa physical sword ne enkwa sword de mo. E cheyem bibi sa tete no na eye sa niam na omode ade na omode kwa akon. E so na omode kwa akon so a na omugya onankopon de ya asem so. Okay. Enti ene metimi afa sa kwan na so de nkante akonankopon efie e de akoya point of contact. Se nyankopon ma eno matamfu kodi akon a okura sword. Enti ene me susu me kwa physical sword. But apart from that physical sword ne kuta me no, me sanso e believe se sunsun mo so me kasa onankopon be de e beti. Oh, okay. Okay. Enti no se me fa sword ne kura sei. Na me boso mpa ya me soma e be ye adwuma. Sanso so anase huna sunsun mu. Me gya na me bom mpa ya nso so a e be ye de e be ye adwuma. But e twasa me ma members etie me na ma tiefo ne etie me ne ehu ni se ma fa sa sword we ana ma fa sa simbu we ni nyina so ntini adekonti a me ye de me de sa de. Okay. Nti na chese sofo o yusu ni bibia no obotaye a wode eye na chese eye ade a eye ahyen so de a nkrofo like tete no omu yusu nti ne enemrem so omu yusu eni kwan se eye ade fufuro bia. Mame, eni kwan se eye ade fufuro bia. Okay, yen free eye sword issue no. Na yen bra eye nkawa a wo mo ehye no. A sofo bia wo hye nkawa bia e na mfiri nyame ana. Nya no. Because what they no so eba ye say and because of ne car wa wo hye nti initiation bi okotumu e no mokoye no mama na eye sanka wa no said ye be obetimi de adi no dwuma ebe ma na enya powers na nsem kra no like enche ye bia ye betete ye omu yiyi asofo ne ye nyumtofo omu hye nka wa omu emfiri nyame ebobo asofo mpanimfo bebre na edi because of eye nka wa wo mo ehye enu ti na ema me busa sa ensem no because say obi check went ni betimi classify ni say nipa we won free nyame ana or the saka wa no ebo ne ho ban honhom fa a enya nyame tumi na ewo mu ana ina wa me na se bi ushia oba na o sheka wa hu se wa ware sa na hu se be ma so sheka wa hu so no so ayede or e kire wo se onipa we oyi obi dia nti se wo any other interest bia woni mu a you have to be careful. Enti se kawa no so betimi a che se we bia se we no kawa de oba de o hye na ye nim se waware o ye nikunu dia enti asofo nso so a wa hye kawa enya wo yire kawa o de hye wo nti wo nso so yan classify se wo ye hwan dia wo ye bosom dia wo ye comfort dia wo ye malam dia wo ye nsuo dia na ye nyame dia
Because any Yankopon am obi a ring is obi amfanhye. But when say Bible, when say Joseph was given a coat of many colors. Yeah. By his father. And also near Becca said, "Sir, coat of many colors now. This is Joseph in Florida." So Papa the man, son obey distant from his peers. Okay. From his brothers. Obey that song. Oh, Unian media ya. Osofu penny be ana osofu bi. Se osekawa. Na odi ya awrade adwuma. Ebe den what matter about bi aka se. Kawa osofu yi e de ahye ne nsayi. Oye okot. Awabra minu yenim ho ne ni ho bi. Ekwan na onankopon efa so no onipa no eye de kasa. Na uni ho na mini ho. Nti the sudden conclusion said yebeka se osofu bi ehekawa nti oye okot ana omfiri onankopon ne de. Me feel say you make that attempt na it is wrong because bia onipa no. You know on say onipa bia wo ne ope owiase o. Okay. On say sometimes na no osofu bi go kumase me monidi. Okay. O TV station but me monidi. Osofu no won se ninya medwuma se foforo no na osi usi abrosan a eyebone utoka eyebone usi asodan a eyebone because yesu baaye o mesi asodan yesu baaye o nsi abrosan na akotu onue ona ode edan esidi ya edan so. Oh, okay. O preach ya kumasi do preach ya bebere but nei na asodan eyabrosan. Oh, okay. Ura ni fia or cast bebere is uncountable yentimi nkai. Sorry baby we wiase for na de ya enyina so o shaase no say there me hu ni say asofo dodo na ehye kawa no ebi wono ma aye gold obo aye diamond obo wono ma aye sanya beye ode bibi be ka na ho ofe ho na ono nso be ma na ho ofe nso aye de edimu. Okay. Nti na chese eye kawa na omo hye na stabilize the power omo have ya na say then like me person me tie go na say rank stands for authority. Oh, okay. And authority bia no so no oname de ma o wa hyenso de chese onipa we sa de oname de na me de ama no se said ye ya odeni obi aba apostolic field. Ntade ayo mo hye is different from say ye odeni obi as reverend minister. Okay. So ye hye obi say oye bishop or a prophet ntade no difference aye dey ewu. Ye ntade hye black na hye no different. There's inchechemu separate ewo. Ebi hye wine, ebi hye black, ebi hye blue. Enso ebia ni inchechemu aye de ma. Nti se obi se ringa me dia me hu ni se enfumso bi yedey ewu. Okay, na chese metiwase ya enam se ye host no kwakwana no onim sunsumu eniomenti na ema ni misinterpret enioma sa na na ni ahwe sa adwuma na omo ye no ehya ase na nka omo ye adwuma pa. But somewhere along the line no ase omo pese omo gi onyame adwuma bi eye onyame mfa anyede enka omo samu eye no kre kwan ben so and no fi say inuaba hwe reading the Bible, explaining the Bible, preaching the Bible, it is quite different from say we read Bible no watum na we say oh yeah prophetic ministry and I say oh yeah ministration. Oh, okay. And no it comes with a lot. Me shankom, me both deliverance, me declarations, me say me say different. I just say what do su ko sunsun. Eni nti no say wo ye obi a utatie saafo no na unno su ko sunsun mu a o ma de bi o be ye bia no you will easily misinterpret it. Oba so ba bi no otu ba bi na de bi wa kire se ase de wo de honam nyansa ne nimdi aye dai e kire mu but nyene ma no nyina na betima aye dai e kire mu. Oya politician a o de obedu le mu e fa ba bi hono ma o kire ba dwen a obi a nyi ni problem bia but e ba adifu dwuma samono dia Minya metimi akasa eno no. More of Bible. Sorry, it is bigger and a good extent
say o can Bible. Oh, okay. Because when you never go on my oh yeah prophetic administration or na me beti me catch but nani Bible ni. Nti obi a o sua Bible nkwa no eno ne sa no te na che say ma na adwuma ye ne na ohu ni say the wo kan enye Bible ne boy brenti na nya no kure. Sir, but be a no record no Bible ni say Yesu Kristo bompai e ma obi a oni awode onya awode. No kure. Yeboah. No kure. Very good. But me one prophet me money di. Me ankasa me cousin baako. Oware for 5 years now. I said one no nche so oni awode. Beba. Onantia. Dako. Ana wo call hospital. Na ko e checkups ni ade ade. Obaye no. Doctor catch them say na wo dey say. Oh, okay. Now, me directing to that prophet in there. No bompire man. Me no ka say bompire no. The following week, na prophet catch say onko na onko another checks. Okoye no. Na o say onya awode afufuro kra. E fine fa na Yesu Kristo e bompire ma obi onya awode. Bible no fa na record o Bible. From Genesis to Revelation, ya think ka say Yesu Kristo onya me bate asefo bai o chance say o ye neduma no. O bompire mo bi nya awode. Nti ade ntina osofo obi atimi abompa ya ma obi anya awode. Say Yesu ankasa asem o Bible mu. But osofo no atimi je onankopon ne ahodin so dey atumi so. E declare say me hyehye obi nya awode ampa okoye no na onankopon amane de ya awode afufu eno so ya okota na. Na okota. Sha ya onyama bebre honomo a enne oname de asofo ya. It's not in the Bible. Okay. But you bet me dia toton amanaye dey ayi but nsenchene ni bi wo honomo a bi wo honomo a it is not in the Bible. I mean, come dey be chire. Okay. Monday no I was in Gra. Let me preach you ya. And I make us me baby or a teacher if you brilliant. Or the na down for lady baako ba nche teacher for 7 years until me menstruate. I just say untimi mbu nensa. Okay. And they called me on phone. Mami bompaye na me ka. Me bompaye no man Friday. Na me ka chere say onyankopon ya doma the following Friday. Nensa na ontimi for 7 years no. Ebeba. 7 days na nso. Me bompaye man Friday, Monday, Tuesday, Wednesday no frame. O say no papa okudware. Ohu ya no say munyina ayimuja. Se watonu ahudo bebre. Se Bible no mu no Yesu Kristo stop wo ba bia na mo de tunu fichia dumi no. But ba bia no ma yekoto se abaya bi enya ne menses ontimi mu ni nsa Kristo bompa ma na ye de ebu ni nsa. Enti dia me ye me so me nimpefe se me nkwa adro bia so me nkwa bosum bia so me nyusu bibia Yesu Kristo dina me ye de na bo enti obetu ya beka se strange nti me ye okotana debi nti na je say na eni kwan say yan ye kwa asore na like ye ba ye asofu dwuma na prophetic na eni kwan say ye interpret wo mo enoma wo mo ye ne de mo we don't have any right. Okay. Because who make attempt why a mistake. Because if you demand it, and so snap them cry. Okay. And so snap them cry. When you bet my catch what you for be said, you will know you were, and I also your pebble day. And when it comes to a soft dear, any a deal for some dear, when you are and can nipa binum and make it a comment of insanity and in near manner a deal for near the ayana. I am to mobile. Aya wo mo ento apostle yemre no ekobebre nti yemfa yedwumadie ne ensi fa wo telephone number 2 edwama etiefo bia no bi benya akonya ne se wo no obetwetwe nkomo a yes so pese o frame a obetimi aframe wo number we so 0246 42 6375 0246 42 6375
abusiafo Pastor Richard Obri Yeboah ene no etwetwe ekombo efa ensem anase Ghana for said ye timi etuma mpamrikan kyerɛkyerɛ ensem asofo no wo mu dwuma wo mu de timi kyerɛ mu de Bible eto wo ma ye hunu so saa ennyoma no ebeya anka ye ntwe ye ho emfa emfiri because say no said Nyankopɔn ne nnyoma enkantetin saa na oguso but eno no enkyerɛ sɛ ebia wontimi enye den modernize ne de no say what technology world no kwa de ono so beko technology way enti na wo say ye nto ye bo wo nneoma say de yesi hu nneoma na ye judge into conclusion no aha ena brebe ma ye kwan ama ye di dwumadie no asi midi kan say won subscribe to your channel na ye efama ye share video yi efama abusuafo na fofo ene adofo ne nyinam na wadwenche bi a wo no watimi de ato edwa de amaye midi ene epiasi kapada so ne ye besa na hia makram. The major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much GH on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wi ase ya asonde ti na Adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na